Bueno, hacer la fila para enseñar la evidencia de vacunación, porque sin eso no nos dejan entrar. ¿La fila? Sí, la fila por acá. Gracias. Ya mismito vamos. Buenas. Bueno. Saludos. Bienvenido. Muchas gracias. Bueno, bien, bien, muchas gracias. Me sacrifico, gracias. Bueno, Bienvenido. gracias. Venían tus hermanos maltratados y privados del tesoro más preciado que es la libertad. Tornaste sus gemidos en valientes alaridos de eternidad. Seguimos. La pediste y es para ti, y te quiero, y lo sabes. Y para tu viejo también, que todavía, mira, lo bueno, me dio un abrazo ahorita que todavía tengo el perfume así impregnado. Nacho. Palo todavía. Española y africana para fecundar al criollo de la América Manolo, un placer. A crear, a soñar en un producto completamente distinto, con un común denominador. Reclamar nuestra posición, sostener nuestra posición y crecer nuestra posición. Y de la misma forma en que Marrero creó la piña colada en el 1954 y en Cuba se creó el Cuba Libre, el programa de Ron selecciona a 3 embajadores. 3 embajadores que nos acompañan hoy después de un concurso, no son adeos. Y esos 3 embajadores tienen posiblemente la gesta más importante de todo este esfuerzo: crear la nueva generación del trago de ron que nos haga exponenciar nuestra capacidad al mundo entero. Es clase tostón. Sin embargo, es tanta la confianza que tengo en la creatividad puertorriqueña, en la innovación puertorriqueña, ejemplarizada con lo que hicieron estas muchachas hoy aquí, que esto parece de show. Espero que Frieden nos va a copiar todo esto. Es eso precisamente lo que nos trae hasta aquí, a reclamar con toda la fuerza del mundo que vamos a desarrollar y vamos a convertirnos en el Napa Valley de América, pero de ron. Que vamos a empezar a caminar por San Juan y vamos a encontrarnos con la tradición, pero según nos vayamos moviendo hacia la isla, nos vamos enterando y nos vamos viendo cómo hemos ido evolucionando desde el pitorro hasta el ron con jengibre, y cómo vamos a continuar nuestro viaje rodeando la isla, tanto por centro como por sus costas, y terminar en la maravillosa isla de Vieques con un empresario puertorriqueño que está dando el máximo por eso. Así que Maite y yo estamos muy contentas de compartir con ustedes la visión, el plan y la estrategia del Departamento de Desarrollo y Comercio. Como mencionó nuestro secretario, lograr convertir a Puerto Rico en el destino ideal para probar, disfrutar y enamorarse de los mejores rones del mundo. Así es, Ángeles. ¿Y sabes qué? Nos debemos sentir súper afortunados porque están toditos aquí representados, ya que los mejores rones del mundo son de aquí, nuestra isla, elaborados por nuestra gente. ¿de verdad que ustedes creen que yo debo ser la persona que presente ese
esa pieza, ¿sí? O yo busco a alguien atrás que me ayude. ¿Yo puedo buscar a alguien atrás que me ayude? Secretario, yo te lo busco. ¿Quién lo va a buscar? Hola, bendiciones a todos. Es un gran honor para mí estar aquí. Y más cuando se trata de proyectos como este, donde no tan solo estamos tratando de crecer la música, sino estamos tratando de poner al frente a Puerto Rico. Gracias a Rones de Puerto Rico, a Paco, a todos los que tienen que ver con este proyecto, a Ari. Gente buena, siempre he dicho que siempre que se reúne gente buena con una intención, siempre los resultados son positivos. Así que qué bueno que soy parte de esto. Gracias a Pedro Capó, a Cani, al Gran Combo. Nombre es muy grande, así que el que yo esté aquí es un privilegio. Y lo que necesiten, yo soy un boricua, un jíbaro rapero, ustedes lo saben. Así que sin más preámbulos, Sounds of the Ron Capital. Espero que la disfruten. Piña colada, ¿quieres una? Vale, estoy pensando en el ambassador. Vamos a meterla. Eso soy el Estamos aquí, vamos a poder trabajar. más fuerte que y yo soy calor, pasión, porque eterno paraíso, porque el sol del norte, fuerza y bondad para luchar, porque ponte bendito, que Dios es amor. Tiene aquí de ambasador. De ambasador. Ah, yo lo hago. ¿Tú lo haces? Ah, pues. ¿Quieres una? Por favor. Claro que sí. Sin miedo, contra. Ya que yo lo hago aquí. Vengo a probarlo para... Esto es, Carjacker es como si fuera una versión
versión mejorada del Capitán Morgan. No, ¿en serio? Es ron, del Spice Rum. Ok. ¿Tú me dijiste que tenía el sirope que estás usando? Eso tiene alto grande, trigo, ron trigo, añejo y tiene una infusión de almendra. Realmente es como un ron fashion, pero hoy le pusimos el tema de Tree Fashion porque contiene 3 de los rones de Puerto Rico. Bello. Y tiene un toque de bitters de chocolate. Salud, caballero. María, muchas gracias. Espero que le guste. Ok, vamos a dar un segundito. Miren lo que está en la pantalla. Vamos a darle zoom. Eso. Septiembre 5. Si estás viendo este video antes del 5 de septiembre o el 5 de septiembre temprano, no te pierdas eso. Si lo estás viendo después del 5, si estás viendo este video después del 5 y no has visto eso, pues búscalo que va a estar disponible. Eso está tremendo. Puerto Rico es la capital mundial del ron.